Байсхан бохуш волу молло, хьажий цӀахь волуш шега ас еха, оза-маьрша тӀекхачавойла хьаьжцӀа цӀийра. Делан дуьхьа, Байсхан, гӀо де суна, орцах вала суна. Иштта сан йоӀ зинача деш иза. Ӏалхан-Юьртара и Казуев Ӏалавди. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо ладугӀуш болчаьрга. Махкахой, хӀара вай хӀокху инет чухула лелаш цхьа ролик ю, Байсхан накъостал, Байсханийн накъостал дехнера ша бохуш, иза Жарадат ю, Эдисултанова Жарадат, Парижера яхархо, 70-й год рождения, кхин баш йоккха стаг яц иза, на, йоккха стаг ю бохуш, цхьа иштта кхайкхам беш. ХӀинца цо ша оцу чохь ма-боххара, со хьажа цӀахь волуша, соьга обратиться дира цо иза, и шен накъостал де, орца вала шена аьлла. Цхьаъ делахь, ас цуьнга аьлла, хьо муьлхачу бух тӀера ю аьлла. Пайхамар, Делан салам цунна, хьадис тӀера, Ӏумар, Дела реза хила цунна, цо иштта хоттуш хилла-кх, хьо мича тӀера ю, мича бух тӀера ю, нах буй хьан, хьайн вала да волуш хир ма ву хьан, иштта. Цундела шен бух тӀера хьо, цунна шен нах болуш хир йолу дела, вай и шега хаттар а дина, цул тӀаьхьа эцу Парижера вай ваша Ризваниг дӀаделла и гӀуллакх. Цул тӀаьхьа цо хаза дан ма-дезара царна юкъахь вистхилла, къамел дина, юха цуьнга цара, оцу Ӏалхан-Юьртара шен гергарчу наха болчара цара мах байтина, мел долуш долу хӀума чекх а даьлла, и йоӀ кӀантара Ӏалавди, оцу Жарадати йоӀ, и уьш цхьаьна а кхетта, суннатехь, хаза цхьаьна а кхетта, и дӀадирзина вовшашца дӀакъевлина ду и. Шу дукха дахьаш, дӀакъевлина ду. Цхьа а цхьаъ цхьаьний сий тӀе кхевдина вац. Иштта и вопрос дӀадирзина, тӀаккха ас шен накъостал ца дина бохуш дерг, цунна, окху Жарадатина ас шен мел накъостал дина, цунна шена а ца хаьа цунна, тӀаккха оцу хенахь ас дала дезачара гӀуллакх дӀа а делла, цара листина ду и. Со хьажа цӀахь ву цхьаъ делахь. Хьажа цӀа воьдучуьнга шен Ӏибадатанна мукъа волуш ма ву, цхьа жимма шен Далла Ӏибадат дан, шен АллахӀан субхьанаху ва таӀала хьаставала. Цхьаъ делахь, шолгӀаниг а, хӀинца цхьа шо ах шо даьллачу хенахь, царна юкъахь цхьа бытовой къамелаш, элбиташ, шун доладеллера аьлла, вай хӀокху инет чухула шайна кегадан дезаш ма дац дукха дахарш. Оцу Жарадат, оцу цуьнан шен а нах бу, оцу Жарадати хила болуш болу марзхой, цуьнан а шайн нах бу эцций гӀумкий. ТӀаккха хӀокху Ӏалавди а шен нах бу эцций Ӏалхан-Юьртахь. ХӀокху чухула къестуш дац и къастуш долуш долу хӀума. ТӀаккха иза дӀакъевлина вопрос, дӀадижина долуш долу хӀума юха-юха кега деш, и кега гӀуллакх долуш дац шу дукха дахарш. ТӀаккха юха эцу чухула лелаш, вовшийн сардамаш доьшуш тӀекхийдаш, сардамаш дехар гӀуллакх хир дац. Царна цхьа шуна пайда хир бац, хӀунда аьлча АллахӀ субхьанаху ва таӀала: «إن الله يدافع عن الذين آمنوا». АллахӀ Дала ларвеш ду боху шеца ийман диллина болуш болу нах. Аша вовшийн неӀалташ кхайкхадар хӀух хир ма дац хьуна дукха дахарш. Ма кхайкхаде, неӀалташ ма кхайкхаде. Ма кхийда вовшийн, сий тӀе ма кхийда. Шайн хӀораммо а, шайн волчу баккхийчарна юкъе къаста, хаза совет старейшин ю кхуза Европехь. Кхиболу шайн хӀора шахьаршкахь молланаш бу, имамаш бу. ХӀокху чу а довла ца деш, эцу шайн болчу метте обратиться а дина, дӀакъастадайта дезаш хӀума ду и. Иза а ролик дӀасакхуьйсучаьрга боху дукха дахарш. Ма кхийса и роликаш, дӀаса ма кхийса. И зуда а ма кеге. Иза кхин баш хьекъална генара йолчух тера дац. Цхьа жима, иза аша кега ца йичхьана, Ӏад ир ю шуна иза. Ма цхьа маьждигехь цхьа дов дӀадирзина хиллера бо. И дов дӀадирзинчул тӀаьхьа маьждиге вахана цхьамма элира бо: «ХӀей нах, оха дӀадерзийтинера, аша а дерзийтахьара хӀара», – аьлла. Оцу наха дӀадирзийтина дов аша дерзийтийша дукха дахарш. Аша ма тисийша оцу цӀе. Коьртаниг а, элчано, Делан салам цунна, хьадисехь: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Дин исламехь гӀоле дерг шен гӀуллакх доцчух ца гӀертар, шен гӀуллакх доцург ца дийцар ду. Дукха дахарш, шайн гӀуллакх доцург ма дийцахьара аша. Шайца оцу Жарадатца гӀуллакх долчо, оцу Ӏалавдица гӀуллакх долчо, соьца гӀуллакх долчо, номер ю шуна вайгахь. Вайна атта ма ю хӀинца интернет чу муьлххачу хенахь зӀене довлийш ма ю вай. Дела реза хуьлда. Салам алейкум ва рахматуллах.